Saludos amigos, nuevamente en su canal Aprendiendo, porque usted y yo somos dos. Aprende usted y aprendo yo, pero si se suman de todas las naciones, aprendemos millones, aprendiendo el universo del conocimiento. Continuamos con la serie Sonidos del cuerpo. Y hoy vamos a hablar del hipo. El hipo, ¿sí? Ese sonido extraño que a veces nosotros emitimos. Hipo es una palabra griega o un prefijo griego, es una onomatopeya. Significa, es un sonido. El hipo se produce regularmente porque hay un músculo que separa el estómago de los pulmones que se llama el diafragma, y cuando ese músculo es excitado regularmente mueve las cuerdas vocales y produce un sonido parecido a ip, que se oye como ip, que es relacionado, y digo onomatopéicamente, al sonido que hacen los caballos cuando están corriendo. Se parece, por eso se compara ese sonido onomatopéico con el del hipo. Regularmente el hipo es voluntario, o sea, uno no es como otro sonido que uno lo puede provocar, sino que se produce sin uno querer. Regularmente, por ejemplo, en el caso mío, si me tomo algo frío, de manera inmediata se produce un hipo. Y de igual manera me sucede cuando tomo algo caliente. Eso de manera inmediata me produce hipo. Le decía que hipo es un sufijo griego que significa debajo. Palabras como hipótesis, hipopótamo, en Hipólito, hipo, significa precisamente caballo, y lito es piedra. Hipólito sería caballo de piedra, sería la traducción de ese nombre que viene del griego. Pero básicamente en los humanos de ese hipo queremos comparar el sonido con cómo suena el caballo. Pero hay muchos remedios para quitar el hipo, cantidad de remedios. Algunos dicen que ponerle un hilo en el hombro a uno le quite el hipo. Otros dicen que si a uno se asusta, se le quita inmediatamente el hipo. Otros expresan que con un poco de azúcar debajo de la lengua se quita el hipo. Algunas personas afirman que si uno toma aire y se tapa los oídos y la nariz, también se le quita el hipo. Hay cantidad de remedios, algunos efectivos, para quitar el hipo, pero a veces yo hago una reflexión y se lo pregunto a ustedes. Yo nunca he escuchado a un cantante que cuando está cantando le dé hipo. Yo no sé por qué en ese momento que alguien esté también pronunciando un discurso, un presidente que esté pronunciando un discurso y de buena a primera le entre un hipo. No sé, parece que hay algo psicológico de que cuando la gente tiene esos niveles de tensión, de que está cantando, pronunciando un discurso, no le da hipo. Sin embargo, el hipo, mira, ahora mismo, escúcheme, ahora mismo me ha dado hipo. Me contará ponerme un hilo, escúcheme que me ha dado hipo,
me costará ponerme un hilo aquí en el hombro, a ver si el hipo se me quita. Así es que esto ha sido todo, hablando del hipo, en aprendiendo el universo del conocimiento. Hasta la próxima, queridos amigos.